Autoridade RAEOA selu ona tokon 18 liu ba konstrusaun ró Haksolok, maibé to'o agora la hatene nia paradeiru. Liuhusi konferénsia imprensa, Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato hateten, orsamentu inísiu ba konstrusaun ró Haksolok hamutuk tokon 21 liu, no Autoridade RAEOA selu ona tokon 18 liu, no falta tan tokon tolu liu hodi kompleta pagamentu, maibé to'o agora ró ne'e seidauk mai. Rogério promete sei la apoia tan orsamentu ruma ba ró Haksolok ne'ebé inisia husi eis-Prezidente Autoridade RAEOA Mari Alkatiri, tanba Estadu lakon ona osan barak, maibé besik tinan 10 ona, ró ne'e seidauk to'o mai Timor-Leste. 21.503.543 dólares e 94 centavos. Valór ne'e, valór kontratu nian. 21.503.543,94 centavos. Ne'ebé ita selu tiha ona mak ne'e 18.000.034.330 dólares e 2 centavos. Falta atu selu 3.469.213 dólares e 92 centavos. Ne'e osan ne'ebé falta atu selu para ró Haksolok atu mai. Kazu ne'e agora iha suspende hela, iha auditoria, i ita hein katak husi auditoria ne'e, ita, señór Primeiru-Ministru bele hola desizaun ida oinsá mak atu la'o ba oin. Maibé ha'u sente katak atu selu tan susar uitoan, tanba ró ne'e loloos ita selu ho 7 milhões e tal, ita selu tiha ona 18 milhões ne'e, quer dizer que ho osan ne'ebé ita selu ne'e ita bele halo tiha ona ró rua. Ne'ebé, mas prontu, iha auditoria mak sei la'o, loron ida, nonu governu sei halo desizaun, sei halo desizaun koordena ho autoridade RAEOA. Estadu Timor-Leste prevee orsamentu kuaze tokon 30 ba konstrusaun ró Haksolok, maibé to'o agora seidauk finaliza no lori mai Timor-Leste, tanba alegadamente kompañia husi Portugal ne'ebé konstrui ró ne'e bankarrota ona. Agostinho da Costa, GMN.